Governu Koreia do Sul sei la deporta traballadór sira ne'ebé sai husi sistema, maibé wainhira envolve krime ruma mak foin hetan deportasaun. Hafoin enkontru ho Prezidente Repúblika tersa ne'e, Embaixadór Timor-Leste ba Koreia do Sul, António de Sá Benevides informa, Governu Koreia do Sul la iha polítika atu deporta timoroan sira no traballadór sira husi nasaun seluk tanba de'it sai husi sistema. Tuir diplomata ne'e katak traballadór sira ne'ebé servisu identidade iha sistema laran huu lae, Governu Koreia konsidera tanba sira-ne'e kontribui hotu ba ekonomia país nian. Diplomata timoroan ne'e haktuir, Governu Koreia do Sul halo deportasaun ba traballadór sira tanba envolve iha krime, maibé la'ós tanba sai husi sistema. Primeiru, hanesan ne'e, iha ema nia lei iha ne'ebá, embaixada la iha ema ida bá hatete dehan, oh, no sai sistema be kaer haruka fila. Ne'e lei Koreia ne'e la hatete dehan. Ne'ebé ita tenke respeita mak lei ne'e. Agora embaixada ka ou SEFOPE, SEFOPE mak iha kaer polítika ne'e atu haree katak sira ne'ebé maka sai husi sistema ne'e, ita haruka fila ka lae ne'e, ne'e polítika husi SEFOPE nian. Maibé SEFOPE mós labele bá iha ne'ebá, embaixada, adidu sira mós labele bá hatete ba imigrasaun ka hatete ba ema sira-ne'e, oh, kaer tiha nia tanba nia ilegál. Ne'e ema nia lei la haruka halo ida-ne'e. Ou kuandu kaer, kuandu komete krime hanesan ohin ha'u hatete, ne'e lalika fali ida mak bá hatete fali ida-ne'e. CCTV mak hatudu, i polísia bá foti de'it. Haruka fila. Kuandu tama ida-ne'e ita la halo buat ida. Agora buat ida ha'u hakarak hatete ba ita-boot sira mak ne'e. Husi pensamentu ha'u-nian mak ne'e de'it. Ou sai husi sistema, ou la sai husi sistema, wainhira ó halo krime, ha'u kaer krime ne'e. Kuandu halo krime, ó atu iha sistema fali ka, la iha sistema fali ka, ó fila. Fila. Molok atu fila ne'e sei sulan tiha la'o ba komarka, se bele tinan 5, bele tinan 10, depende ba nia lei. Oke? Ha'u la hatete dehan sai husi sistema mós di'ak hela, lae. Ha'u kaer de'it ida-ne'e, ó bele sistema fali ka, ó la iha sistema fali ka, labele komete krime. Kuandu komete krime, ó fila loron la manas. António de Sá Benevides observa katak traballadór timoroan iha Koreia do Sul daudaun ne'e nafatin hatudu komportamentu ne'ebé di'ak iha servisu fatin. Buat ida ha'u hakarak hatete katak iha ne'ebá, maioria ita-nia alin sira iha Koreia, buat ne'ebé tinan ida balu ona ha'u besik ho sira, sira-nia komportamentu, dixiplina ne'e la'o di'ak tebes. La'o di'ak tebes. Sira hatene tuir. Komu ema barak, balu ita labele kontrola. Ida rua nia hahalok bele diferente. Maibé, pada umumnya, em geral, di'ak loos, kapás loos. I ami ekipa embaixada mós kontente atu tau matan nafatin ba sira. Ita-boot sira akompaña karik mákina tesi liman, wainhira sira servisu hela. Dala ruma iha ró laran, tali baku, entaun lori mai konsulta. Maibé, iha ne'ebá kompañia sira tau matan, responsabiliza kuandu akontesimentu sira-ne'e akontese iha servisu fatin, sempre. Tuir dadus husi tinan 2009 to'o tinan 2025, Governu Timor-Leste liuhusi SEFOPE haruka ona traballadór timoroan hamutuk 6000 resin ba servisu iha Koreia do Sul, liuhusi programa Employment Permit System. Husi totál ne'e traballadór 100 resin mak remata ona kontratu no fila ona, maibé barak mak daudaun ne'e servisu iha Koreia, no traballadór hirak-ne'e servisu iha setór tolu hanesan fábrika, peska no agrikultura. Agostinho da Costa, GMN.